Santa's Christmas by Lavina Tien. La Navidad de Santa, de Lavina Tien. It was a beautiful December day with clear blue skies and snow-covered treetops. Era un hermoso día de diciembre con un cielo azul y las copas de los árboles cubiertas de nieve. Christmas was in the air. Se respiraba la Navidad. But up in Santa's lodge, all was quiet. Pero arriba, en casa de Santa, todo estaba tranquilo. The usual hustle and bustle of preparing Christmas presents was gone, for Santa had fallen ill. No había el ajetreo habitual de preparar los regalos de Navidad, porque Santa se había puesto enfermo. Oh dear. What will the children say when they don't receive presents this year? Santa wondered sadly as he lay on his bed. ¡Oh, Dios mío! ¿Qué dirán los niños cuando este año no reciban los regalos? Santa se preguntaba tristemente, acostado en su cama. Suddenly, he heard a noise from outside. De pronto, oyó un ruido fuera. He looked out of the window and saw his 4 reindeer standing patiently as usual. Miró por la ventana y vio a sus 3 renos pacientes en pie como de costumbre. But they seemed quite out of breath, as if they had just finished a long trip. Pero parecían exhaustos, como si acabaran de llegar de un largo viaje. And as Santa took a closer look, he could not believe what he saw. Y cuando Santa les miró de más cerca, no podía creer lo que veían sus ojos. For behind the reindeer was a long train of sleds, carrying little children dressed in all sorts of colors. Porque detrás de los renos había una larga fila de trineos llevando niños todos vestidos de muchos colores. One by one, they hopped out onto the snow and headed toward Santa's lodge. Uno a uno saltaron a la nieve y se dirigieron hacia la casa de Santa. Soon came a knock on the door. Llamaron a la puerta. "Come in," Santa called out, for he was extremely curious. Adelante, dijo Santa, pues tenía muchísima curiosidad. In came a little girl, hugging something soft in her arms. Entró una niña, abrazando contra su pecho algo muy suave.
I heard that you were sick, Mr. Santa, she began. He oído que estabas enfermo, señor Santa, dijo. So I'm giving you my teddy bear to keep you company. Así que te traigo mi osito para que te haga compañía. Why, thank you, little Emma, said Santa, for he knew every child by name. Oh, gracias, pequeña Emma, dijo Santa, porque él conocía a cada niño por su nombre. Then entered a young boy with a red package in his arms. Luego entró un niño con un paquete rojo en sus brazos. We knew that you were ill, Papa Santa, he said. Sabíamos que estabas enfermo, Papá Santa, dijo. So my family knitted this quilt for you to keep you warm in the winter days. Y mi familia ha tejido este edredón para ti, para que no pases frío en invierno. Why, what a wonderful thought, Paul, beamed Santa, patting him on the head. ¡Oh, qué idea tan maravillosa, Pablo! Sonrió Santa dándole palmaditas en la cabeza. And one by one, the children came in through Santa's door, each with a special gift to wish Santa well. Y uno tras otro, los niños entraron en casa de Santa, cada uno con un regalo especial para desearle que se curara. There were cookies, pies, socks, mittens, books, jigsaw puzzles, and even a small Christmas tree. Había galletas, tartas, calcetines, guantes, libros, rompecabezas e incluso un pequeño árbol de Navidad. Christmas delivered to my doorstep, exclaimed Santa. ¡Navidad a domicilio!, exclamó Santa. Come, let us all share these wonderful gifts. Venid, compartamos estos regalos maravillosos. And he gathered the children around him in a big circle. Y reunió los niños a su alrededor en un gran círculo. Santa, which present do you like best? Emma soon piped up. ¿Qué regalo te gusta más?, preguntó enseguida Emma. My dear little ones, Santa replied, smiling. Mis queridos niños, respondió sonriendo Santa. It is the love and kindness that each of you has shown me today. That is the best present of all. El amor y la amabilidad que hoy me habéis mostrado cada uno de vosotros es el mejor regalo de todos. He looked fondly at all the eager faces around him. Él miró cariñosamente a todas aquellas caritas sonrientes que le rodeaban. This, my little ones, is the true meaning of Christmas. Este, mis queridos niños, es el verdadero significado de la Navidad. And with that, Santa gave each of the children
a big, warm holiday hug. Y con esto, Santa dio a cada niño un gran y cariñoso abrazo de vacaciones.